uba ngaqala nje uthetha uSamora mina nawe singangena kweyakhe yahamba isuphu le. Hey, Heke, nantso ke. Kungcono ngoba nawe ngoku uyayazi ingxaki esijongene nayo ngenxa yalo mntu wakho. Mtshita. Yes. Hey, kodwa ke ungaxhalabi wena. Uyabona ngomso sakhe ndiye phaa kokwabo ndiyosivela yonke le nto ayaziyo. Kwayenza mkhupha kuyo yonke le nto acimba wayibona laa mini, okay? Uyabona nje ngoku, hayi, dinga nje into ezawundisusa kweli lizwe indise kwelinye. Xa cinga unalo nto wena. Andiyazi ke noba le ndinayo ingakuthatha ekusenako loo mazwi, but yona ikhona kwaye kudala ilindelwe.